Cek, cia. Cia, cek terus. Terus, cek. Cia, cek. Ayo. Cia, cek. Hari Senin ini, cek. Cia. Iya. Boleh stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Mantap. Nah, selamat pagi, Alo. Selamat pagi, Utu. Apa kabar? Kabar luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Sama deng cuaca, dang. Sama deng cuaca. Dapa lia dari sini, rupa matahari bersinar terang. Iya, betul. Ikan melompat ke sana kemari. Akhirnya torang baku dapa di pasar Besahati. Asik. Oke. Bagaimana, ngana ja lia reken tu harga-harga pasar sekarang? Harga-harga masih, apa, masih stabil, masih terjangkau, boleh dang. Iyo, masih boleh. Masih ada naik turun, naik turun, rupa ombak, dang. Nyanda apa kote, nyanda stabil, rupa ngana bilang tadi, toh. Nyanda terlalu ekstrim. Normal. Kadang-kadang bagitu no katu, kang. Kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Kadang-kadang di bawah, begitu sama deng bola roda, no. Ah, itu dia. Dorang bilang, ya, bola taputar. Ah, itu no. Kadang-kadang di atas, kadang-kadang. Mar memang katu, torang pe hidop itu, toh, so musti ada depe liku-liku, liku-liku. Lika-liku. Nyanda lurus-lurus terus, kasiang. Bukan cuma laki-laki, lika-liku laki-laki, itu lagu itu loh, iya toh. Itu no. Semua umat manusia yang ada di dunia ini ada depe perjalanan hidup. Nah, betul. Begitu juga harga barito, no. Iyo, ada depe perjalanan. Ah, iyo, betul. Ya, apa kote, rupa rica sekarang ta lia masih memang masih boleh. Murah dang. Ngana mo makang pidi syukur tobat, komang masih boleh sekarang. Sedang ada gusu di mata, boleh. No, apa dang? Wah, memang katu kalau untuk lia-lia, kang, untuk lia juga lantaran ke kusir bendi rupa ngana le kan ja bajual barito, sayor-sayor. No, apa dang? Cuma itu yang sekarang kita penasaran ini tu, apa kote tu warna ijo itu tu bulat. Kol. Tu ja pake mo masa. Ja pake mo masa. Ja kase kaluar api. Oh, apa kote? Ta so tau itu. Sama deng lagu, "Balonku ada lima." Iya, rupa-rupa warnanya. Merah, kuning, kelabu. Kalau pa ngoni di sana bagaimana? Pa torang di Tondano nyanda terlalu berpengaruh, no. Nyanda pengaruh, eh. Mar so mulai, lo. So mulai bakurang. Tanta-tanta so mulai ja pigi, biasa dorang cuma ja bawa satu, apa depe nama? Satu galon. Eh, apa kote? Tabung. Tabung, satu galon le. Satu tabung. Gas 3 kilo. Dong bilang, "Ya, so mo meletus balon hijau lagi ini." Harga kita so mulai ada peningkatan. Iyo. 1, 2 ribu so mulai ada, so mulai. Biasa. Kong bukang apa lo. Kalau memang katu depe harga bagu, ada nae sadiki, yang penting kong nyanda setengah mati cari. Yang penting ada. Iyo. Ngana kira lo, ngana bayangin aja jo. Nah. Sementara mamasa nasi, kong dia langsung pret, pet, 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 pet. Mereduplah. Itu no. Apa dang? Rupa kalamaring tu, kalamaring dulu kote. Iya, iya, iya. Toh, ini nyanda pake mo masa ini. Aduh, aduh, langsung but-but kita. Iya, lantaran langsung takot, okat. Ah, dan apa? Nyanda mo masa mar babunyi. Bocor sto. Apa ini? Oh, mungkin depe selang ada ta kore, kang. Kong ngana periksa ke sana. Kong ta periksa, ta cabu. Serta kita so cabu tetap manyala dia. Apa tetap babunyi? Babunyi, ah. Oh, langsung laju kita bawa di luar. Ta kase biar di halaman di luar. Kase, iyo, biar. Bae le dia so di ujung merah. Oh, so mo abis dang. Iyo, kalau dia masih setengah. Iyo. Bocor kote tu, tu tabung. Depe ujung, depe ja maso akang. Apa itu depe nama selang itu? Depe lobang itu dang, depe lobang gas itu. Bocor. So musti. Aduh, tapi tako dang. Berarti tu orang bajual gas, nyanda apa. Kalau ngana baru beli kong bocor, boleh so se bawa pulang. Oh, iyo. Boleh se pulang. Mar ini katu so mo sampe di merah, itu bukang penjual pe salah, so bukang depe pertanggungjawaban. Iyo. Mar cuma itu, no. Ini sekarang, kalau pa torang sana rupa setengah mati. Setengah mati. Kalau lain kali ada, lain kali nyanda. So itu no tu ja bacerita-cerita deng orang-orang dang beda katu deng tu apa, torang kan utuhnya nyanda biasa mo masa, meitua ja biasa mo masa. Oh, iyo. Cuma dia ja bilang, "Ya, Ini gas le so mulai ada pengaruh. Nah, iya, Uta bilang, "Ya, so November kwa." Ah, itu no, biasa kan semua abis-abis taong bagini sudah, so mulai dorang. Apalagi lo ini kan maso Desember, ada dorang bilang hari besar keagamaan umat Hari besar, Kristian. Hari apa, pisa taong, Pisa taong, samua beking kukis, Mar ko yang jadi pertanyaan kiapa ya dari dulu sampe dulu, dari dulu sampe sekarang, Iya, iya, iya. Dari dulu sampe sekarang bagitu dang. Setiap mo hari-hari besar keagamaan, baik itu hari raya, dari umat Buddha, umat Kristen, umat Hindu, kiapa ni umat Islam. Mo stabilkan seperti hari-hari biasa kan? Salalu musti mo ada tu mo nae, mo mahal, to. Musti mo ja dapa dengar tu ja simpang-simpang, ja tampung-tampung. Nah, apa kote dorang ja bilang itu, Timbun-timbun. Timbun. Sama deng katu tu hari to, lantaran tiap pagi kalu Utu dari Tondano lewat kamari tu di SPBU, waduh, ni dump truck. Masih le? So, ini so nyanda. Oh. Lantaran tu hari kan pemerintah so bilang, dalam ini pemerintah daerah so bilang, Bapak Gubernur bilang, "Kita mo loku. Sapa tu batimbun-timbun, apa, BBM dalam hal ini tu, apa kote, solar." Solar. Sudah. Cuma gubernur cuma bilang satu kali. Cuma satu kali. Ciut. Oh, iyo, iyo. Ngoni mo dengar ngoni. Kalau jago kok coba terus. Mar sebenarnya kalau Utu kira itu dorang so tau mar pura-pura nintau. Ah, iyo no. Memang banya le tu penimbun-penimbun solar itu. Iyo, atau dorang so mo baku koda. Eh, jangan dulu. Baku mangarti katu dengan kata-kata gubernur. Iyo, tu gubernur ini da bilang. Sasadiki le. Asal sampe terus-terus memang tako so nya mo beking. Jang cuma kage dong cuma mo beking, ah, 1-2 bulan tong balombo dulu. Balombo dulu. Abis itu tong beking ulang. Iyo, gampang kwa. Ini katu cuma Utu pe perasaan. Iyo, cuma torang dua pe perasaan. Iyo, kalau nyanda, nyanda apa-apa no. Kalau tersinggung ya kembalilah ke jalan yang benar. Iyo to, jangan sampe katu merugikan masyarakat. Betul. Eh, mar bapa carita tunggu dulu. Apa? Ini tong semua talos lagi torang ini. Belum da salam-salam. Iyo, kasiang. Torang, kang. Dong bilang, aduh, so bacirita. Dong bilang, ngoni dua lo kalau so baku dapa, itu no. Memang so kangen-kangenan. Nya ada depe titik koma memang. Nya ada depe rem. Selamat pagi samua. Iya, iya to? Betul. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babadengar di rumah, rumah tangga maupun nya ada tangga. Di sekolah-sekolah. Di sekolah-sekolah, di rumah kopi, rumah makan, di kantin-kantin, di rumah-rumah sakit, di pasar-pasar, di oto-oto, di pelabuhan-pelabuhan, di air, apa kote dong jadi airport itu, bandara-bandara. Sambil kata batunggu pesawat dong ja babadengar. Oh, katu eh. Selamat pagi jo samua. Iya, di SPBU, SPBU. SPBU, di pante-pante, di kobong-kobong, kobong pece, kobong kiring. Terminal-terminal. Iyo. Sambil batunggu oto vol, badengar ke sana radio. Iya, betul. Iya, to? Di warung-warung le katu. Walaupun katu lengkali tu di terminal itu tu oto-oto bus besar, so nya ja riki satu ret itu satu hari. Te ada penumpang so lebe kurang. So lebe kurang, so lebe abis. Mar so bagitu, so bagitu, iyo, memang betul. Sama katu mencari. Iya to. Di mana? Di kobong-kobong le lo. Kobong, iyo, sudah tadi. Di perau-perau, di kapal-kapal. Di pinggir-pinggir pante, to? Betul. Ada batarek jalas to. Deng di motor-motor le. Ada kan sekarang tu motor-motor ja pake radio, pake tape to. Tape. Aduh, keras skali. Deng kali ja balewat pa orang dong, kurang da beking kage. Kurang dia pe suara radio lebe keras daripada klakson. Ah, no, apa dang? Mo menyapa le kote, kang. Iya. Torang pe ade-ade. Iyo, lansia-lansia Oh, lansia, lo. Lansia dulu. Ya, dulu tu ade sasadiki le. Lansia bilang, "Torang te belum, dong ade-ade." Ta kira dari kacili sampe basar. Dari basar dulu sampe kacili. Dorang ja bilang, "Eh, torang ini so tua. Ngoni belum pernah rasa tua. Torang so pernah rasa muda." Ah, itu betul. Jadi lansia-lansia. Oma, opa. Om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong, nona-nona. Sampe torang pe ade-ade semua. Harapan ada sehat-sehat, ada bae-bae, nyaman-nyaman. Ada samua, samua, samua ada bae-bae. Bae-bae. Jang lupa kondisi. Betul. Smokol. Jang dorang bilang, "Awali dengan senyum," apa jo? Utu tu hari pernah coba jam 9 so tutofore. Itu kok cuma hiasan dong bilang. Iyo. Aduh. Mar memang katu, kang. Senyum juga itu perlu. Ya, senyum itu kan apa ya, dong bilang beking awet muda lo. Beking awet muda. Betul. Iyo, selain awet muda, muda awet. Nah. Jadi, mo ada deng nyanda tetap tatawa jo. Tatawa, senyum. Dengar-dengar jo ke sana. Biar so saki tetap tatawa. Sama deng tu lagu to. Tatawa jo biar so saki. Iyo, coba jo saki gigi. Eh, mar bacarita ini Senin bagini, to ngana pe perjalanan dari Tondano kamari bagimana? Aman-aman. Aman, lancar? Nya ada pohong-pohong rubuh kah atau longsor-longsor? Tu hari memang ada lantaran ujang deng angin to. Mar sudah cepat skali dorang so manimpang. Oh, langsung. Langsung ada penanganan. Panggal-panggal, untuk lewat kamari dari Tondano pulang. Duh, kayu api bagus itu. Duh, kayu api bagus. Mar setengah mati lantaran ini musim ujang lo. Oh, iyo, iyo, iyo. Cepat busu, bukan cepat kering. Ini cuaca le kok nya manantu. Iyo. Toh? Kadang-kadang, untuk dengar tadi tu, ngana bacerita deng BMKG. Iyo. Dia bilang kata, "Ya, so bagitu. Angin sedikit berurat-urat." Rupa kalamaring to. Panas, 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 panas. Ih, malang kong ujang, tenga malang to. Oh, pa torang, panas-panas keras. Ini berapa hari ini? Eh, kurang kage sudah, so baguntur. Odo, ujang keras skali. Ujang keras. Masih siang. Masih so bagitu katu dia pe, torang pe pemerintah. Eh, oh, kote, aduh. Dari pusat, torang pe presiden deng wakil presiden, iya, para pembantu-pembantu. Torang pe menteri-menteri. Menteri-menteri. Kabinet Merah Putih, kang. Iyo, anggota dewan, anggota dewan, DPD, DPD, MPR, DPRD, MPR. DPR. Anggota dewan yang terhormat. Asik. Nintau dorang wakil rakyat. Torang berarti itu ketua. Betul. Iya, to. Dorang musti dengar pa torang. Iyo, so musti. Coba ngana pi di kantor dewan sana. Ketua samuanya, na ada tu wakil. Ketua. Ketua. Mo kacili basar, iyo, tetap sedang ketua. Tetap. Ya, nyanda ada wakil ketua. Iya. Do nintau bendahara lebih mantap daripada ketua. Mar so bagitu kata. Iyo. Torang pe pemerintah. Dia torang pe pemerintah di daerah, iyo. Gubernur, wakil gubernur. Wali kota, wakil wali kota. Bupati, wakil bupati. Torang pe camat. Camat, bapak ibu camat, apa kabar? Lura, lura. Iyo, gaya pala-pala, maweteng. Ketling, ketling. Ketling, iya, guru-guru. Guru-guru, betul. Dosen-dosen. Dokter-dokter. Perawat, nurse, selamat pagi. Torang pe TNI. TNI Polri, Angkatan Udara, betul. Laut, dengan Angkatan Darat. Iya. Deng tentu kepolisian. Deng katu torang pe pembela perda dang. Oh. Torang pe Pol PP deh katu, to? Pol PP, iya, dorang meja badengar dorang. Sama deh dorang sih. Cuma dorang ada, sama-sama dorang ada depe pol. Pokoknya pol. Iyo, pol sama deng itu ciri. Sama-sama kok torang anggota. Iya, sama deng itu cirita to. Itu cirita ini orang apa, selatan sana pe cirita. Eh, ada cuma dua orang da tulis pol. Polisi kote. Biasa kan waktu polisi tulis pol. Pol. Dia kote mo cepat, kote. Iyo. Dia mo cepat mo pi Manado to, iyo to, dia dola ke sana. Dia bilang, "Cuma dua orang dia tulis pol." Nintau kote oto polisi. Oto polisi kote. Kalau dulu kan dia tulis polisi kan cuma tulis pol. Iyo, pol. Dia so nyanda dola. So tulis pol no. Dia bilang, "Aduh, cuma dua orang." Ya so bagitu. Ya memang katu sekarang kalau mo lia kan, rupa tadi torang bacerita tentang harga-harga, nah, keadaan di pasar. Mar juga sekarang juga lo, untuk ja lia ini tu hari Sabtu untuk da turun ka Bendar. Nah. Bendar pusat kota. Iyo. Aduh, memang so mulai dapa rasa le depe, dapa rasa, depe apa itu orang-orang bablanja lo no. So, oh, iyo, biasa itu, so mo ber-ber bagini, pas so maso-maso Desember. So maso Desember. Ini kan so tanggal tanggal 3. 3. 3 November. Aduh, ja pi Bendar sana, pi pusat kota dong ja bilang di apa dang, 45. Apalagi kalau di ngana pigi di mall-mall. Di mall-mall. Iya, kalau ada doi katu pi mall. Pokoknya yang pasti kalau so mo maso-maso Desember bagitu, dorang nya rasa ganap kalau nya mo turung Manado. Betul. Kalau nya nak mo pigi di mall, oh, belum, belum bablanja. Ngana jangan jauh-jauh jo, jangan bacerita orang lain. Betul. Bacerita jo pa torang pe rumah sandiri. Meitua deng ta pe kacili. Iyo, Pak, torang kok ja pi mall. Eh, so ada kok, tau-tau kok so ada di sini, kok so ada di Iyo, di sini le kok ada. Kiapa mo pigi jao-jao? Di pasar. Tu tagantong ke tagantong, pe mura-mura. Pe banya. Kata jo ke sana dua tiga. Nah, kalau Padahal kan sekarang sebenarnya so musti bahemat-hemat. Hemat sekarang. Apa rupa ada tu presiden pe program apa kote? Efisien apa kote? Efisiensi. Efisiensi itu. Efisiensi kote apa? Tu le cuma tau itu. Efisiensi itu. Untuk kira Tanta Evi deng Tanta Sisi. Itu kok presiden pe maksud itu fokus pada pemotongan anggaran dan mengurangi kebocoran. Bahemat dang depe maksud, kang. Kurang-kurangi itu perjalanan dinas, kurang-kurangi itu rapat, seminar-seminar, kunjungan-kunjungan kerja. Betul. For apa tu kunjungan kerja? Yang penting kok kerja, bukan kunjungan, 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 toh. Kunjungan. Pi sama deng dulu tu paling terkenal tu dorang bilang studi banding. Ah, tu studi banding yang betul, yang top sekali. Studi banding pertanian, mar sudah. So bablanja kemari, tas trek sudah pariki dua. Apa dang? Kong serta babale kamari, apa tu yang da beking? Iyo, nyanda. Nah, nyanda. Cuma biking abis jo doi. Betul, betul juga katu ini. Pa, dengar kata ngoni mo pi studi banding di Bali. Mama kwa iko. Aduh, papa kok sebenarnya, mar nanti mo batanya ke sana. Sapa tau boleh tatamba. Ah, itu. Itu katu dulu lo. Dulu, sekarang dang. Dulu, sekarang kurang jata ikos tu, soalnya terlalu banyak. So kurang satu dua dang. Itu no. Maksudnya katu itu rupa tu apa kote kegiatan-kegiatan di luar to, rapat-rapat. Nah, kalau dulu kan musti mo rapat di mana, di hotel. Hotel-hotel to. Kalau kok boleh mo beking jo di kantor, di kantor. Apa so depe beda? To? Mo bacerita apa so? Maksudnya to? Paling kok depe beda camu-camu. Ah, depe iyo. Kuliner, ya to? Di sana ada ayam bakar atau apa. Betul. Di kantor mungkin cuma Ah, itu cuma air putih paling to. Depe beda cuma itu, camu-camu. Ah, mungkin so katu sekalian deng feresing. Iyo, sama deng tu hari Utu da babilang ke sana. Do, sedang tu kuntua-kuntua do da pi, ada pi di satu daerah. Apa dang? Kuntua-kuntua do mo pi studi banding di luar daerah. Ngapain orang Jawa bilang? Iyo to. Kalau boleh mo beking di sini, kenapa musti mo kaluar to? Enak di lu, susah di gua. Jadi torang pe topik ini hari, bahemat boleh, mar kualitas musti bagus, doe. Samua katu iya. Ini kan pemerintah da beking ini, apa kote torang bilang tadi tu, penghematan itu apa? Penghematan, efisiensi. Efisiensi, ya. Dorang bilang itu juga nanti yang mo jadi topik di Sulut Bicara sabantar. Oh, sabantar. Efisiensi dan kualitas pelayanan publik daerah. Oh, jadi itu dang, ini terkait juga dengan pelayanan publik ini. Iya, jadi itu pelayanan publik, pelayanan publik sama deng tu torang bilang, torang pelayanan umpamanya mo biking KTP. Itu kan salah satu pelayanan publik. Sekarang untuk lia-lia di Mega Mall sana, apa, di Alo, deng di apa, di Minahasa Utara, so ada beking satu kantor. Oh, satu pintu dong bilang, satu pintu. Iyo, bagitu katu penghematan. Karena mo bayar pajak. Ada. Di situ so lengkap. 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 Deng mo beking SIM le sto kalo nya salah. Beking SIM ada di situ. Cuma ngana mo pi bautang so nyanda di situ. Ngana musti Oh, iyolah. Ngana musti pi koperasi, koperasi apa tu baru ini? Betul. Merah Putih. Merah Putih. Nintau tu di laeng so bajalang atau belum ya, koperasi. Itu le ta heran. Mar mungkin lantaran masih baru sto kang. Iya. Baru satu dua sto. Satu dua sto. Nda, lengkali kok dia tasinggung-singgung. Ah, itu le kang. Lengkali kok dorang so ja ba, masih ja bacari tampa le kwa ini. Iyo, mar dorang so ja batagi tu sara no. Oh, so ja batagi, ya? Orang sana bilang cepe. Dorang so ja batagi lantaran itu kata uang awal atau bagimana sto. Oh, dong pe nanti jo bacerita ulang. Modal awal. Nanti jo bacerita kalau, pokoknya kalau ada yang depe apa? Iyo, yang penting bacerita doi. Doi. Lantaran ini kan bicara tentang doi. Nah, ini pagi le kan tentang doi. Tentang doi. Bahemat. Bahemat. Mar de kualitas katu musti bagus. Kualitas, ya. Oh, do bacarita kualitas tu. Iyo. Mungkin tong so pernah bacarita tu hari, sama deng kita bilang to, ada tu kita da babeli dang. Iya. To, kita ada babli di online. Aduh, pe gaga skali ta da lia. Pasung tu baju. Kong? Kong? Memang, aduh, memang langsung jatuh cinta kita. Iya, iya. Aduh, cuma memang katu murah no. Oh, iya. Bayangkan jo, 100 ribu kong tujuh no. Oh, tujuh. Untuk kawan tiga. Oh, tiga. Mar kwa kita lia depe kualitas di gambar. Iya, di gambar, ya. Aduh, gaga skali tu. Oh, ngana beli di gambar. Kalau Utu memang da beli di salah satu Ada lia di gambar maksudnya. Pusat perdagangan. Oh, bagitu ya. Kita ada beli di online. Ini pengalaman le, toh. Pengalaman. Aduh, serta sampe kamari, aduh, so nya tahang kita Mo coba. Masih sementara karja, biar da sementara dinas, kita so suka mo rado ni pembungkus supaya so mo lia. Mo lia depe isi apa ini. Sabar, sabar. Sampe di rumah tu, duh, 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 duh. Bayangkan tu, ini ada tujuh ini, eh. Itu tujuh kita kase satu samua kong kita lia di langit, tumbus tu. Aduh, kasiang, bagimana? Sama deng dong bilang, "Aduh, berarti kous aya-aya ini." Kous aya-aya. Itu tu dong bilang kualitas musti bagus. Musti bagus katu. Iyo to, ini kan, kalau torang sama deng tu hari no, kalau torang bicara pelayanan publik. Iyo to, umpamanya depe apa bagus, umpamanya babeking SIM. Tabeking SIM kadang-kadang juga, aduh, so tabayang-bayang ini kiapa. Ada udah di tampa satu tampa beking SIM di salah satu daerah. Kiapa? Depe hasil dang. Depe hasil. Lengkali Utu bilang, "Utu pe foto ini." Kadang-kadang Utu bilang, "So nya dapa kanal." So, oh, Itu kan pelayanan publik juga. Iyo, iyo, iyo. Depe nama so babayang. Atau mungkin lantaran ada, sekarang kan tadengar boleh mo beking di online. Ya, itu no. So itu mo bilang no. Itu sto. Kalau bapak-bapak Kapolres kasiang, kalau ada tu ja beking pelayanan SIM pinggir jalang, depe alat-alat kase kasana bagus. Oh, kase, tu fasilitas le kwa yang musti menunjang to, supaya tu pelayanan publik juga lancar. Bagus. Jang kena, aduh, kiapa kasiang ini so babayang, sedang nama lengkali so nya dapa baca. Nah, itu no. Efisiensi kasiang kwa torang. Oh, jang le komang lantaran efisiensi do, kong tu kualitas. Kualitas so besae. To, uang ali jo. Iyo to. Beking sana. So musti kase penyesuaian dan bahemat, bahemat, mar tuang. Jang komang sampe so mo to. Jang sampe le komang mo beking KTP. Kiapa ini so umpamanya, Roni so jadi Ratna atau apa? Rona. Lantaran depe alat so musti katu kase bagus. Nah, itu dia. Sama deng dong bilang bayar pajak. Nah, sekarang lantaran efisiensi stop, torang pe pemerintah daerah ada pengurangan-pengurangan pajak. Nah, so dengar itu. Pajak, oh iyo? Iyo, pajak oto, pajak motor. Kalau yang ini karena Utu pe oto dapa tangka gara-gara belum bayar pajak. Oh, kasiang. Iyo. Iyo. Aduh, dari Minahasa dapa loku, nah, mar. Ya, so bagitu katu, kang. Biar le katu torang ja saling membantu. Mar dong bilang, "Udah bayar ke sana jo, mutu." Iyo to. Sebagai warga yang sadar pajak itu, torang so musti sadar tong pe kewajiban. Mar jang lupa, komang serta torang bayar tu pajak. Jangan ngoni cuma asal-asal jo apa, beking ka sana jalang. Iyo to. Karena itu hasil itu kan dari torang untuk torang juga. Betul. Nah, kalau bilang pajak, kalau ndak salah itu PBB itu. Iyo, pajak bumi dan bangunan. Kita tu lalu waktu ada babayar, mar memang kita pe pajak kwa di apa? Di bawah sara. Oh. Nah, kalau di bawah sara, oh, tu lalu da pigi pa ngana. Ke pas ta pe kenalan ini, to, jatuh tempo tanggal 31 Oktober gitu loh. Jadi ada bacarita, "Eh, Kel, nga so bayar pajak?" Belum no. Iyo, iyo. Iyo. Eh, sekarang mo bayar pajak PBB sekarang, kalau di bawah sara, apa, pemutihan. Oh, ada pemutihan. Gratis. Oh. Ah, betul kwa ngana ini. Jangan hoax, iyo to. Lantaran ini banyak orang mo dengar. Pala kwa dia to. Oh, pala. Kong tali, ada so, bagimana itu? Ih, ada depe aplikasi. Co ngana cek. Tu, ta mo cek, mo lia ngana pe, berapa so ngana pe pajak? Oh, nya riki sara. Iya, iya, kong. Kong cek, ih, memang butul tu no. Ada pemutihan. Iyo, apa ya, gratis ka apa, dong bilang free ka apa. Iyo, free. Oh, apa kote dong ja bilang? Langsung ta tulis no kita pe nama dari situ. Oh, ada depe aplikasi tu lo. Dari, oh, mo dapa tau di situ, dari tahun berapa ngana belum bayar. Oh, langsung, ih, waduh, memang langsung no. Kalau untuk komang kwa, kalau PBB selalu tiap bulan, tiap tahun bayar. Tiap pala pigi ke sana, bayar. Jadi untuk nintau komang ini kalau ada. Kalau bayar 100 lebe berarti. Iyo. Kalau di bawah 100, free. Oh. Oh, bagitu dang. Di apa sto? Nanti batanya ka sana. Lalu sto. Iyo, nanti batanya ka sana, no. Sampe 2025 no. Bagitu dang. Duh, mar torang ke ada pala ada kase tinggal tu depe kwitansi itu no. Ada tulis, nya mungkin kan katu dorang cuma ada bermain akang. Nyanda. Iyo, to ada tulis to, oh, nama ini, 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 membayar pajak tahun bagini, bagini. Iyo, bayar bagini depe hasil. Pokoknya mo dapa tau dang. Iyo, memang katu ya, samua lantaran mungkin juga, lantaran mungkin torang malas bayar pajak, so itu pemerintah pusat da kase ini, apa ini, program efisiensi ini. Penghematan. Iyo. Iyo, to. Betul, betul. Lantaran kadang-kadang juga ko ini efisiensi ini juga berpengaruh pa torang pe pembangunan daerah. Ah, iya, itu berpengaruh juga untuk pelayanan publik mungkin, kang. Pelayanan publik, samua, no, katu ya. Kadang-kadang juga kalau dong bilang, "Aduh, lantaran so efisiensi, ini kan penghematan." Umpamanya dulu torang ja dapa 3 pera. Kong ini tahun ini kasiang, dorang bilang, "Oh, kurang 1 pera stenga." Lantaran tu 1 pera stenga dang, ada kena efisiensi. Ya, terpaksa. Biasa pake kertas bagus, sekarang so kurang pake akhirnya tu kertas kuning sadiki. Depe kualitas nyanda menyenangkan, to? Bagus. Mungkin juga ini jalang-jalang di Minahasa Utara kena efisiensi le sto itu. Itu biasa depe campuran satu dua, mungkin so lantaran efisiensi, supaya dapa lia so jadi, nah, langsung campur satu banya. Iyo, itu ya. Yang penting so dapa lia so beking. Yang penting so beking. Iyo, biar cuma akhirnya belum setengah hari sudah so lobang ulang. Sudah tacude lagi. Nah, rupa milu. No, jangankan kanal ujang, kanal angin tacabu. Nah, mungkin dulu sto, kang. Iyo, mas sekarang katu ya, dorang bilang so efisiensi kan dari bulan apa itu, permulaan tahun 2025 ini. 25. Jadi depe ni efisiensi ini jangan berdampak di tu pembangunan-pembangunan dang. Tu rupa tu torang da bacerita contoh tadi dang, to, mo beking jalang, jang komang lantaran efisiensi, bo bahemat, kong depe hasil, tuangali jo. Aduh, kalau mo beking KTP, mo lantaran efisiensi, depe kertas so besae. Nah, itu. Belum, cuma kena suar di, ada taru di dompet, so luntur depe warna. Beking katu ke sana bagus-bagus. No, beking bagus. Depe kualitas musti bagus. Sama deng torang tu, kalau dorang bilang, sama deng sebentar kan ada depe pelayanan publik. Iyo. Jadi pelayanan publik itu kok torang bicara banyak sekali. Ya, itu no. Makanya itu, jadi ujung-ujungnya memang bagus katu no bahemat. Mar, kalau biasa, biasa kang, kalau rupa pa torang sini, biasa kalau so Desember bagitu, aduh, memang nyanda, memang tetap, kasiang, tetap nyanda ada bahemat. Dorang bilang, "Oh, resesi." Nyanda, resepsi samua. Tetap mo baku sosuru pi babalanja itu. Nyanda, ya, kalau torang Sulawesi Utara katu bukang apa. Kadang-kadang torang nyanda dapa tau. Cuma pemerintah katu juga di Sulawesi Utara barasa kena efisiensi ini loh. Barasa, samua barasa. Masyarakat kadang-kadang juga nyanda, "Ah, ngoni kok tu barasa, torang yang penting ada makang." Nah. Iyo to, ada pake, ada makang, ada mo pake. Nah, iyo to. Rupa apalagi kan rupa sekarang kan musim-musim bantuan to. Ada bantuan-bantuan ini. Bantuan-bantuan. Jangan sampe ja tertipu. Iyo. Tu hari kita ada sempat baca informasi, to. Oh, hoaks dah. Informasi bahwa bantuan, ada tu bantuan Kesra kata melalui penyampaian di Facebook, to, musti bagini, bagini, bagini. Eh, ternyata nya butul. Iyo, musti hati. Banya, so itu musti tanya. Umpamanya torang baca jelas-jelas. Jelas, kong tanya. Umpamanya, oh, dari kantor ini akan mengeluarkan apa bantuan. Nah, dari bank ini ada mo biking kuis. Tanya. Iyo to, basingga ke sana jangan ngoni terjebak serta itu ya menyasal. Betul. Apalagi kalau kunjungi tu situs-situs yang nyanda betul, war-war. Kono so mo mulai mo minta-minta data. Hati-hati. Hati-hati. Bae-bae kasiang. So ja minta-minta KTP, aduh. Depe nomor, depe NIK dang berapa, Bu? Iyo to. Itu to. Ibu kok ini dapa dengar dari suara pe cantik sekali. Ya, kok ibu le stenga, iyo to. Dia so mulai, so itu musti atau apa, musti jangan lantaran sekarang itu lo betul sekali musti jaga se inga. Betul, so musti baku kase inga torang. Ada nintau tu hari meitua, dia so tulis, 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 kong Utu bilang bagini, "Ah, Dusta itu, tipu itu. Padahal dari salah satu bank ternama lo. Dia so beking mar. Dan ternyata Utu bilang, ya, Utu sengaja bilang bagitu, mar so itu musti mo tanya dulu. Dorang ini ada beking kuis atau apa itu rupa ja isi-isi bagitu. Iyo, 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 iyo. Nah, ja isi-isi bagitu, kong akang kata kalau beruntung akan mendapat begini. Utu bilang tanya, iyo, tanya kalau ngana, apa dang, bersoe bagimana? Iyo to. Jangankan beruntung, bersoe. Ah, abis ngana pe doi. Kong musti mo kirim dulu, mar Bu, Bapak mo kirim dulu depe doi administrasi, ne. Nanti torang mo hitung satu kali, mo potong satu kali. Iyo. Aduh, kasiang. Dalam hal ini kok ibu yang beruntung. Ibu nyanda juara satu, cuma juara dua. Dorang dapa ngana pe juara dua itu, itu no. Jadi itu tong pe topik ini pagi. Tentang bahemat boleh, mar kualitas musti bagus. Iya to. Ini torang bicara tentang efisiensi, iya, betul. Penghematan, penghematan anggaran, supaya katu ya, torang bilang kadang-kadang menjadi alasan. Kiapa itu? Oh, ada efisiensi kwa. Oh, iya, betul. Jangan cuma karena ada efisiensi, kong depe hasil tidak memuaskan. Tidak memuaskan alias besae, orang Manado bilang. Betul. Iya to? Biar dang ada efisiensi, biar ada bahemat, mar depe kualitas kok memang kasi katu bagus. Biar beda-beda ko kanino dang. Beti-beti sadiki. Iyo, beda-beda tipis. Jadi bagitu jo ne. Iyo. Jadi torang mo tunggu ngoni pe komentar, ngoni pe masukan, ngoni pe saran di SMS, WhatsApp. Iya. Di nomor berapa Facebook le, deng di apa kote, kanal YouTube, kang. YouTube. Di 0821958350 ne. Iyo. Iyo, bagitu jo, nanti torang mo bale ulang. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana pe kira ngana pe mama ini ada kono pi kong ja kaluar-kaluar doi, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Koko tulung jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, tong so bale ulang. Iyo, jadi sama dengan tu tadi da bilang, jangan mancari tu, mancari. Mencari. Jang cuma dudu-dudu, bahaga-haga. Dudu-dudu, kong minta-minta. Kong abis itu dola-dola orang. Dola-dola orang, mencari. Pemerintah katu pusat so kase efisiensi ini supaya torang boleh mo se putar le tu doi. Betul. Iyo to, supaya boleh dorang bilang, doi kacili boleh jadi doi basar. Iyo to. Mo maso doi bagimana kalo cuma dudu-dudu, to? Dudu-dudu. Kong cuma mo tunggu-tunggu depe bunga. Jadi itu torang pe topik ini pagi. Iya. Bahemat boleh, mar kualitas musti bagus. Kase bagus. Sama dang deng tu kalo misalnya torang mo bajual kukis, to, Iya, iya, atau bajual makanan. Biar murah, to, biar di tampa tahuk, kong murah, kong depe harga gaga, apa depe rasa mantap. Rasa sadap. Orang mo cari. Mo cari. Toh? Biar ngana tahuk mana. Tahuk bagimana tetap. Yang penting katu dong bilang depe kualitas kase bagus. Ya, itu. Samua tergantung kualitas. Iyo, kalo dia deng dulu dapa tau, udah bersih kok tu dia tampa situ. Kong sadap le. Ah, iyo. Boleh ngana mo tamba rica. Tasala bukang cuma dia tu mo pigi ulang, dia mo bawa tamang, sudara, atau dia bilang pa depe tamang-tamang, bagitu toh? Iyo toh. Eh guys, mari torang pi makang di situ, sadap tu di situ. Itu di sana sadap skali. Pigi jo ngoni coba. Iyo, tu kukis di situ, dia pe rasa, aduh, sadap skali. Iyo toh? Memang. Sama deng tu pa Utu pe kampung di Wulang sana, Tanta Deli itu, dia bajual kukis. Aduh, sadap-sadap. Sadap skali, eh. Ya, belum pernah rasa lo, kang. Bulung, no. Nanti jo Utu mo beli satu kali nanti. Nanti satu kali tong pasiar di sana. Atau nya tu, eh, tu di sini depe tinutuan. Aduh, sadap skali. Pake depe apa, pake depe sayur bulu tua. Betul, aduh, sadap skali itu. Sadap skali itu. Aduh, memang katu banyak, apalagi sekarang tu kuliner-kuliner. Ah, itu kuliner, no. Ah, ini Utu so mo baca dulu. Ini ada dari Marco. Selamat pagi, Om Pagi, Utu, Marco. Deng Om Alo. Yo. Mana dang Tanta Dora? Ah, Tanta Dora. Ada. Ada pi pasar. Ah, iyo. Da pi pasar lapang. Betul. Ayo, to. Ada mo bilang ko, bahemat boleh, mar kualitas kase bagus. Iyo, to. Ini katu ada salah satu kebijakan. Ya. Kebijakan efisiensi anggaran. Ini tentu torang harap dapat mengurangi pemborosan. Nah, deng juga itu menekan biaya dan mengalokasi anggaran secara lebih efektif. Mantap, mantap itu, Marco. Dari Marco. Mantap. Itu bahemat kan itu pangkal kaya. Iyo. Dong bilang, toh? Iyo. Kalau nyanda bahemat, ya nyanda mo kaya berarti. Ah, itu le. Mar kita so bahemat dari dulu belum kaya-kaya ini tu. Itu kan sama dia ada cerita, toh. Aduh, se berhenti jo ko ngana pe baroko. Nah. Coba ngana reken-reken. Bagini ngana so boleh beli pesawat. Ngana reken-reken. Tiap hari ngana taruhlah 25.000. Coba ngana hari-hari ngana kumpul-kumpul tu 25. So deng taong ini. Deng taong. So berapa tahun ngana? Oh, so deng puluhan tahun. Bagini ngana so boleh dapa beli oto dua. Iyo. So, kong dia tanya, "Om dang baroko?" "Nyanda." "Kong om so dapa beli oto?" "Belum." Sama jo dang. Iyo, kong untuk SMS, WhatsApp, kalau boleh kwa kase informasi. Biar cuma informasi apa jo dang. Iyo. Selain torang pe topik ini pagi ini. Ini dari Ibu Mani di Tombariri. Selamat pagi, RRI Manado. Selamat pagi, Ibu. Titik, cuma bagitu. Oh, cuma itu, selamat pagi. Harapan lah sehat-sehat, Bu, ne. Iyo, Ibu Mani. Sukses selalu juga, ya. Selamat pagi dari Yudi. Oh, Yudi. Selamat pagi, Yudi. Om Utu deng Om Alo. Selamat pagi, pendengar Baober. Pagi juga. Ini anggaran secara lebih efektif. Lantaran setiap pendanaan maupun belanja itu kan memiliki nilai tambah ekonomi. Jadi mungkin katu, ya pemerintah ada kase kurang sadiki. Nah, itu no. Terima kasih. Ini dari, aduh, Tomohon ini. Ya. Tong pe Jokowi ini. Tabea Baober. AU, aduh, alias Alo deng Utu. Iyo, oh, AU. Tomohon kata mendung. Mendung bermentari. Jokowi, boleh efisiensi deng hemat, tapi jang sampe pelit. Iyo. Apa ini? Merkdit, apa ini? Merkdit, apalagi for public service. Oh, for public service, makase. Oh, bagitu dang. Iya. Jadi katu, jang terlalu pelit dang. Iyo, biar so boleh apa? Hemat mar jang koncudu. Koncudu. Dari Bapak Yani, selamat Pak Yani, pagi, Baober. Kalau mau bisa bilang efisiensi anggaran, memang so banya. Teristimewa katu torang lia jo tu di depe apa, di Minahasa. So lebe banya itu apa, jalang-jalang rusak. Mar belum beking-beking sampe sekarang. Itu mungkin efek dari efisiensi, kang. Oh, bagitu, eh. Tanya sabanta. Iyo, nanti tanya pa narasumber. Utu deng Alo mo jawab, kong tasala le kombali, iyo to. Nah, rupa ini ada yang batanya ini, Mat. Mat pagi, cuma mo tanya itu pajak kendaraan untuk apa? Oh, pajak kendaraan. Untuk, nah, ini. Yang jadi ada lewat, ada apa, ada pemutihan. Itu kata dorang bilang, itu pemerintah daerah ada pe program. Jadi kalau torang pe Maksudnya mo babantu dang. Hah? Pemerintah daerah bantu. Bantu pa torang, pemutihan. Mar ini depe maksud, dia justru mo batanya ini. Iya, iya. Sebenarnya nyanda ja batanya nih kalau Baober kasih informasi, begitu. Ini dia tanya itu pajak kendaraan untuk apa? Oh, pajak kendaraan. Pajak kendaraan mungkin untuk, ya, namanya pajak. Iyo. Iyo, to, torang berarti untuk pembangunan di daerah, termasuk itu, to. Lanjut. Lanjut. Selamat pagi. Pagi. Dari Opa John. Opa John. Selamat pagi, Om Alo deng Om Utu. Opa so kopi. Opa John, pendengar setia. Oke, mantap, Opa. Dari Tondano. Bicara tentang efisiensi anggaran, bahemat memang boleh. Nah, itu kok efisiensi anggaran itu mengoptimalkan pengguna dana, tentu dengan cara mengurangi pengeluaran yang dianggap tidak mendesak. Ya, betul. Begitu. Kalau nyanda mendesak, ndak usah. Supaya katu nyanda ada pemborosan, sto, Opa, ya, maksud betul, Opa. Ini dari Nova Nender di Watulambot. Yuk. Selamat pagi RRI Manado, selamat pagi pendengar di mana saja berada. Selamat pagi Om Utu, Om Baober maksudnya. Ya. Dari Watulambot hadir mengenai topik hemat kualitas mantap. Iko jo arus, yang penting aman terkendali, iyo to? Semoga aman terkendali. Salam sehat Baober, jaya terus di udara. Itu jo, makase Baober. Terima kasih. Iyo, makase Ibu Nova. Tante Mia, selamat pagi. Pagi. Dari Tante Mia di kampus. Efisiensi anggaran, itu Om Alo deng Om Utu, itu boleh juga torang definisikan itu sebagai upaya untuk mencapai tujuan kata yang torang samua inginkan. Oh, tentu bagitu. Lewat penggunaan sumber daya seminimal mungkin. Bahemat, no, depe kata lain. Iyo, dari Tante Mia. Oke, Tante Mia, makase. Memang kok kalau definisi bahemat itu luas, banyak toh. Ini dari Jakarta. Yo. Ibu Aurina. Oh, nya depe, oh, ini kote. Tunggu, so talalu jao ini. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi, Om Alo. Selamat pagi samua. Kita kwa cuma mo kase masukan. Skarang ini bahemat jo dulu. Nanti babuang, baboros di akhir Desember ne. Bagitu jo ne, makase. Iyo, kalo yang ada boleh mo babuang, kalo nyanda mo babuang apa, eh? Iya, mar makase ne, Ibu Aurina di Jakarta. Ini ada dari Meci. Selamat pagi, Meci. Semoga samua ada bae-bae, dimudahkan, dilancarkan, dan disukseskan. Amin. Jumpa lagi, kata Meci bilang, selamat pagi. Pagi juga, Ci. Mohon maaf ne, di luar topik. Makase buat panitia yang so bakerja dalam tim bakti sosial. Oh, kasiang. Di Klenteng Locia Liwas. Juga para pendonor darah dan para pasien umum, gigi dan lain-lain. Waduh, mantap. Nanti baku dapa ulang ne di bakti sosial berikutnya. Basehat-sehat samua, torang samua. Betul. Om Utu juga deng Om Alo. Terima kasih. Makasih, Oh, dorang da beking bakti sosial, kang. Tu lalu le ada dong da beking di klenteng di Pal Ampa. Di Pal Ampa. Oh, ini ada beking di Klenteng Liwas. Oh, di Liwas. Dong pinda-pinda kwa, kang. Ya. Ini pagi, Baober. Kalau bacarita efisiensi, kage pengeluaran lebe basar. Kong depe hasil nyanda sesuai deng hasil. Bole bahemat, mar depe hasil sadap. Contoh, rumah makang so terkenal, mar depe rasa so laeng. Iya. Karena so, ya, dia so hapus no, bagimana, eh? Ini Om Ungke, ya, no. Om Ungke, ta so baca kong ngana hapus no, Om Ungke, bagimana, eh? Mar, iyo, dia kase contoh, kita boleh langsung perkirakan rupa rumah makang to, katu to. Kalo dulu depe makanan sadap-sadap, mar lantaran so efisiensi mo bahemat, akhirnya so laeng depe rasa. So laeng depe rasa. Kadang-kadang dia bilang, "Ah, ja talebe di garang ini, lantaran hemat, depe garang so kurang, so nya merasa garang." Itu no. Dari Phil Ponto, Honis. Selamat pagi, Baober, Om Utu, deng Om Alo. Semangat terus, makin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya. Oh, ini informasi cuaca di Tamara ceria. Yo. Makasih hadir dari Tamara. Oh iya, makasih. Phil Ponto Honis. Ponto Honis. Shalom. Yo. Eh, Shalom Yosua kote depe nama ini. Oh, Shalom Yosua. Utu kira le Shalom. Ta semua damai di hati. Ah, Shalom Yosua. Yo. Om Alo, Om Utu, keringanan pajak kendaraan ta dengar tadi, kang. Itu bagus. Nah. Mar lebe bagus kalo depe proses lei dipermudah akang. Jangan so pajak gratis, mar kasiang depe proses pe stenga mati alias pe ribet. Jadi betul katu, kang. Coba jo ke sana no, sapa tau dengan digratiskan. Kadang-kadang juga katu, kalau bicara gratis, aduh, berliku-liku. Memang no. Kong manusia sapa yang nimau gratis? Gratis. Betul, orang pe antrean. Ini. Mar tu antri itu no. Dari Pal 2 sampe Maumbi lo. Oh, tolong. Ini kata, kalau nyanda ada korupsi, nda ada tu efisiensi. Oh. Oke. Selamat pagi. Yo, dari selamat pagi. Harmet. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ada mo bilang efisiensi, efisiensi. Mar, kita heran le sekarang. Dengar-dengar di berita, mau berita radio maupun di televisi atau di koran, ditulis di koran. Nah, kiapa? Aduh, torang pe pemerintah banyak sekali pemasukan negara tentang ada dapa dari koruptor-koruptor. Kong tu doi dang ada pi mana? Kiapa ini efisiensi? Makanya itu katu banyak tu masyarakat ja batanya, kang. Iyo, iyo. Karupa tadi dang tu om da batanya tu, itu pajak kendaraan mo ka mana? Iyo, apa itu? Ka mana? No, ini dang tu doi-doi kata doi-doi dorang korupsi, ada sita dari korupsi, ada pi mana? Ah, itu. Iyo to. Dengan triliun, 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 iyo to, ada ka mana? Nanti jo batanya sabanta. Iyo, yang pasti jang batanya pa torang. Jang batanya pa torang. Lantaran kasiang torang, Alo cuma bajual kasiang dia barito. Utu cuma kusir bendi. Ih, sapa da tau ke sana le tu. Mar kalo ngoni mo tanya tong pe nomor rekening, boleh. Boleh. Baku sedu, eh. Nyanda, ya baku sedu lo. Sapa tau ada bantuan. Atau kalo ngoni mo tanya, ngoni dua so kopi. Memang belum no ini. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Om Alo, deng orang Paso ini, Tanta Seska Onibala Sanger. Maaf, luar topik, eh. Bagimana, eh, pemerintah anjurkan makanan sehat bergizi, kong pemerintah kase kaluar itu beras SPHP murah. Iya. Murah tre, mar so kuning. Kong so balogong. Itu jo neh, Baober, makase, Tuhan berkati torang samua. Terima kasih. Ini no. Ada dari Esar. Ya. Pagi, Baober. Pagi juga. Apa ini BNR itu? Benar, kan? Benar. Benar. Betul. Ah, sekarang pelayanan publik lebih cepat dan lebih mudah. Nah. Tapi terkait pengiriman bukti fisik, khususnya untuk pajak kendaraan bermotor, prosesnya masih cukup lama. Mungkin bisa lebih cepat lagi ke depannya. Oh, begitu. Oh, ini maksudnya dipercepat. Iyo, depe bukti fisik dang. Oh, iyo, nah, biasanya kwa itu ja tergantung apa dong bilang, sekarang kan so serba teknologi. Iyo, iyo. Lengkali jaringan, online, kang, jaringan, kang. Lengkali jaringan mungkin, rupa tu hari kita juga ada babayar pajak, to. Iyo, iyo, iyo. Nah, Pak, tunggu sadiki, napa tong pe jaringan rupa bisae ini. Jadi sabar, bagitu. Kira tergantung cuaca lo. Oh, mau kalo dia cuaca le memang cuaca ekstrim, odo tu ekstrim, apa tu jaringan ekstrim paling itu. Iyo, pengaruh. Cuaca panas, cuaca baujang, kadang-kadang lo ke tu ja baurus tu kena pajak-pajak itu. Paling Itu, no. Aduh, sasadiki le, Om, ne. Om pe pajak nanti kong mo kaluar eso. Iyo. Mar Om so smokol. Ya. Iyo to. Nah, rupa Tanta Ariani, Iyo. Tanta Ariani so smokol yo ini, iyo to. Baku sedu katu. Baku sedu. Dari Pak Hans Mumek. Selamat pagi, Baober. Pagi. Orang Kanonang hadir. Hemat pangkal kaya. Semoga masyarakat Sulut kaya di dalam kesehatan. Selamat menyongsong hari jadi Minahasa. Yo. Copus meyak. Sama deng, oreke aku, eh. Sama deng Om Hans bilang, ca tumawoi, ca kuman. Ca tumawoi, ca melep. Dia bilang depe arti itu, kalo ngana nyanda kerja, ngana nyanda makang. Nyanda mo makang. Kalo ngana nyanda kerja, ngana nyanda mo minum. Betul. Itu dia. Iyo. Musti. Mar, yang penting jang melep, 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 kong akhirnya punggu di got. Baku sedu, eh. Baku sedu. Dari Om Frans di Dewan ini. Iya, Om Frans di Dewan. Tabea Om Utu deng Om Alo. Yo. Kalau mo bacerita kualitas, perlu memang orang yang punya skill, yang tahu bagaimana mengatur tu anggaran menuju efisiensi. Salam hormat. Iyo. Oke. Terima kasih. Terima kasih, Om Frans. Ada di apa, di kantor dewan sana. Iyo, betul. Kayak ragi. Selamat pagi dari Pagi juga. Ibu Lili. Ibu Lili di Tondano. Selamat pagi, Baober. Pagi. Aduh, betul sekali apa tu ada bilang tadi, tu ada baca tadi tentang beras SPHP. Oh, iyo. Itu Tanta Lili le cuma ada dengar di Baober. Ternyata kote itu ada depe batas kadaluarsa. Iya. Ada tatulis. Betul. Aduh, Tanta Lili ada tabli, dia di depe batas Oktober. Ah, Oktober. Aduh, pe buka ka sana, Ini so November. So bakuning sadiki-sadiki. Mar cuma mo himbau pa pemerintah, apakah memang ini beras SPHP sangaja kase murah supaya masyarakat bli samua, kong so mo abis? Jangan kasiang kalo Oktober kong kase musna jo. Kase jo tu, kase jo itu for tahun 2026 punya. Cuma masukan nih dari Tanta Lili di Tondano. Makasih. Iya, makasih untuk masukan ini sekaligus kase inga le katu, no? To? Bahwa torang kalo mo bli beras, ada depe batas kadaluarsa, ada tulis. Lia di karong, ada tatulis dia. Utu le cuma Alo da bilang. Iyo. Utu serta Utu periksa. Kage kita memang, ih, baru ini le kita, ih, baru ini memang kita beli baras kong ada depe kadaluarsa di tanggal. Aduh. Mar dia so bagitu, kan? Iyo. Selamat pagi. Pagi. Efisiensi beking kunjungan kerja, pake jo helikopter. Sama deng tu baru-baru dang. Pake helikopter. Aduh, eh. Aduh, bamana, eh. Ada dari Herdelin Bawotong. Oh, pagi, Bu Herdelin. Iyo, pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Om Alo. Torang katu musti bayar itu pajak. Apalagi pajak oto, lagi gratis. Supaya aman di jalang. Iyo to, Om Alo? Yo, betul itu. Memang katu hebat torang sekarang. Banya dengan gratis-gratis. Makasih dari Makasih, Bu Herdelin. Iyo, ini selamat pagi, Baober. Pagi. Mat pagi. Shalom dan salam tuama-tuama Sulut. Ayo. Utu deng Alo, di luar topik ne, cuma mo kase tau, pa torang pe desa, Kolongan Talawaan. Kolongan Talawaan. Cuaca panas. Iya. Pagi-pagi matahari so kaluar bagus. Bagitu jo ne. Soalnya Tanta Dora ada pi pasar, kang. Oh, iyo. Dari Siska, Ibu Siska Kolongan Talawaan. Oh, cuma bagitu, oke. Iya, cuma Makasih. Pendek-pendek. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Tanta Amoy. Selamat pagi, Om Alo deng Om Utu. Yo. Kalau bicara ini tentang efisiensi, alias bahemat kwa, iyo to, torang katu musti bahemat. Nah. Ini torang juga musti apa, kase apa pa torang pe pemerintah? Apa? Kase apresiasi. Oh. APR kok ini. Apresiasi pa pemerintah. Bahwa dengan bagini, dorang mo kase blajar pa pemerintah daerah supaya torang pe hidup hemat. Hemat itu pangkal kaya. Ya. Terima kasih dari Tanta Amoy di lapangan. Oke, Tanta Amoy. Ini selamat pagi Om Alo deng Om Utu. Info cuaca somu-somu, mantap. Topik mengelola keuangan agar hemat tapi tetap berkualitas tinggi adalah inti dari gaya hidup yang bijak. Sering disebut juga itu frugal living. Ini bukan tentang pelit, tapi memaksimalkan nilai setiap pengeluaran. Oke, itu jo ne, salam sehat. Happy Monday dari Julita Rompas, Kiniar Tondano. Yo, terima kasih, kasih. Nona. Yo. Yo. Dari Omen. Yo. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga, Omen. Bicara tentang bahemat, ini kan bicara tentang efisiensi. Apalagi sekarang lagi viral, efisiensi di mana-mana, penggunaan anggaran. Menteri dengan gubernur so baku terek di muka televisi. Aduh, kasiang. Aduh. So jadi apa, dong bilang tontonan yang tidak sadap. Aduh, eh. Efisiensi anggaran itu boleh juga memperburuk ketimpangan sosial, terutama juga ketu kalau ada pemotongan. Terima kasih. Oke, terima kasih. Ini yang terakhir pa kita ini. Yo. Pagi Ba Ober menyimak beras yang dijual ke masyarakat, kami prihatin. Pemerintah harusnya menarik beras yang so kadaluarsa. Sebaiknya kase ke hewan jo kata. Oh, iya. Terima kasih Om Joni Kampus Bahu. Iya, yo. Dari Lucky. Selamat pagi, Ba Ober. Makasih. Tentang efisiensi alias penghematan buat torang. Ini kebijakan. Apa, kebijakan efisiensi anggaran ini torang harap samua kasiang dapat mengurangi pemborosan. Itu so bagus, no? Pemerintah pusat da beking supaya daerah lei samua nyanda mo boros-boros tu doi. Kalau so talalu banyak kang, so nintau mo beking apa. Betul. No, tu mata so mo taiko deng warna doi. Kalau doi warna merah, mata so mo jadi merah. Kalau warna biru, mata so mo jadi biru. No, sekarang pemerintah pusat so beking efisiensi. Ator jo ke sana bae-bae. Terima kasih dari Om Lucky. Oke, terima kasih, Lucky. Pa kita sudah so kalar. Oke, dang. Memang kan kalau membicarakan tentang efisiensi, samua torang. Soal torang juga pe kehidupan hari-hari perlu efisiensi. Betul, perlu. Perlu. Kalau boleh makang satu hari juga lima enam kali so boleh juga. Dorang bilang bagini kok, biar jo selalu dabu-dabu. Mar yang depe ikang ayam bakar. Betul. Mau efisiensi bagimana le? Ada kok dulu dang tu hari waktu Utu da ada di salah satu daerah. Di sana juga sebelum ini efisiensi torang pe pemerintah pusat beking, di sana so ja beking da ja terapkan. Setiap hari Kamis, no apa? No, tidak makan nasi dang. Oh. Jadi cuma makan ubi. Oh, makan, oh, apa? Oh. Iyo. Manfaatkan itu hasil-hasil, hasil tani, kang. Bagus kata kalau begitu. Kalau mau itu le kan sehat. Sehat. Cuma sayur-sayur ngana makan. Sekarang banyak program-program, dorang bilang program untuk makanan sehat, untuk lia Diana. So kurang makan-makan ubi kuning. Iyo, no, yang makan-makan yang rubus-rubus. Sayur-sayur rubus. Mar depe telur dua. Mar bagitu jo tu. Oke, dang. Kita semua bale ulang ini. Semua pigi. Iyo. Iya, jangan lupa sabantar. Ada di Sulut Bicara. Betul. Ada tentang efisiensi dan kualitas pelayanan publik daerah. Depe narasumber ada Pak Stanley Kalengkian, SH, MH. Ke dia ada juga torang pe host, Pak Hendra Asa. Asa. Oke, torang nanti baku dapa di jam 9 sabantar, jam 9. Torang dua semua permisi, ne. Oke, dah. Selamat pagi, dah. Pagi, dah.